sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ kāyaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Ajja mayaṃ dhammavisuddhiṃ karomasi. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Ajja mayaṃ saṅghavisuddhiṃ karomasi. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayaparittaṃ saṃvegaparikiccanā, bhadantā bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tathāgatipano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lokapahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthu ca yaṃ vandāyatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Tiṭṭha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya, dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ pakāsapānassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparetā. Taṃ evamimassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyamaññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ satthā kārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ, mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asoci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatāyaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ dvayyappena niccaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ dvayyappena sukhaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ anattā ākārakkhandhena sāraṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ dukkhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Jānantā ānāpānasati idānantā bhikkhu āraññakato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abbhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so tato vā assassati tato passasati dissaṃ vā assassanto dissaṃ assasāmīti pajānāti dissaṃ vā passassanto dissaṃ passasāmīti pajānāti rassaṃ vā assassanto rassaṃ rassasāmīti pajānāti rassaṃ vā passassanto santo rasaṃ pasassāmi. Dibbājanāti sabbattha byāpaṭisaṃvedi assasissāmi. Tisikkhāti sabbattha byāpaṭisaṃvedi passasissāmi. Tisikkhāti bhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmi. Tisikkhāti passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmi. Tisikkhāti pītipaṭisaṃvedi assasissāmi. Tisikkhāti pītipaṭisaṃvedi assasissāmi. Tisikkhāti sukhapaṭisaṃvedi assasissāmi. Tisikkhāti dukkhapaṭisaṃvedi passasissāmi. Tisikkhāti saṅkhārapaṭisaṃvedi assasissāmi. Tisikkhāti cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi passasissāmi. Tisikkhāti passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmi. Tisikkhāti passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmi. Tisikkhāti cittapaṭisaṃvedi assasissāmi. Tisikkhāti cittapaṭisaṃvedi passasissāmi. Tisikkhāti abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmi. Tisikkhāti abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmi. Tisikkhāti samādahaṃ cittaṃ assasissāmi. Tisikkhāti samādahaṃ cittaṃ passasissāmi. Tisikkhāti vimocayaṃ cittaṃ assasissāmi. Tisikkhāti vimocayaṃ cittaṃ passasissāmi. Tisikkhāti aniccānupassī assasissāmi. Tisikkhāti aniccānupassī passasissāmi. Tisikkhāti virāgānupassī assasissāmi. Tisikkhāti virāgānupassī passasissāmi. Tisikkhāti nirodhānupassī assasissāmi. Tisikkhāti nirodhānupassī assasissāmi. Tisikkhāti paṭinissagānupassī assasissāmi. Tisikkhāti paṭinissagānupassī passasissāmi. Tisikkhāti ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Sati mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Itimā caturārakkha bhikkhū bhāweyya sīlavā anantavihāraguṇaṃ guṇānussaraṃ muni bhāweyya buddhimā bhikkhu buddhānussatimatthito savāsane kelesesu eko sabbehi ghātiyā ahosu suddhasaṇṭāno bhojanañca sattharāho sabbakāragate dhamme sabbe samāsayaṃ muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṃ gato vipassanādhi vijjāhi sīlādhicaraṇehi ca susamitehi sampanno gaganābhihīnāyako samāgato supaṭṭhānaṃ amoghavacano ca sotthi vikāsapi lokassa yathā niravasesato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo aho anekehi upāyehi nānāthametamehi ca eko sabbassa lokassa sabba-attānussāsako bhaggañca issariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññāyassa sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu attatthānaṃ paratthānaṃ sādhikā guṇaseṭṭhikā dāyāya pāramī citvā paññāya dānamuttare uttare sabbadhammesu sotthāya yaññeva uttare disāmano pitvāssa rūpakāyo acintayyo asaraṇāya yaññe dhammakāye katvā katiṃ buddhānussatibhāvanā attūpamāya dhammetaṃ sattānaṃ sukhakammataṃ phāsetvā kamato mettaṃ sabbasantessu sukhe bhāvāya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya etā ca me sukhī hontu majjhattā aṭṭhaverino imamhi dhammakkhettaṃ tiṭṭhantā hontu sukhitattā. Tato parañca dasesu cakkavāḷesu candano samantā cakkavāḷesu candanatthasu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyā pecā devā narā abyāpajjhā dasā disā sujāti mettānissā te bhāvanā abhiññānasubhanibbānaṃ saviññānasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato bhāsaṃ bhāvaye yate vaṇṇasantānakkantehi āsayo kālakato tathāpāde kāye me guṇapāṇitavisorapāpāti tamhāpi guṇapacchekujjaṃ kāyaṃ niṭṭhitaṃ aṭṭharohi asuci tassa kāye me guṇapetitaṃ kimhi kimhi va kāyo yaṃ asuci visamuttito asucisampanno guṇavaccakkutiviya asuci tassa tehicaṃ yathā mettagāthā dīghā nānākimhi va golā va sopāgacandanikā viya gandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samussayo adhipito te ce kujjo va bhinnaṃ guṇamupāmoti asubhānussatibhāvanā pavattati pāturaññā sāyusantatiyaṃ kāyaṃ parūpamāya sabbassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampattā yathā sattā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati uppādeyya sahevetaṃ maraṇaṃ āgataṃ sattā maraṇatthāya ukāsaṃ vata kho viya essati idhakaṃ anivattakaṃ santatāṃ kamanussakaṃ jīvitaṃ udayāya atthaṃ suriyo viya dhāvati visuddhakukkulā ussāvañcaradāsipārikāyaṃ kathā kho varikuttassa sabbantāpi avariyo suññasantānabhuñjiti buddhibhūteti na cāvayaṃ gateti maraṇaṃ khippaṃ kātumāti sakke kathāpañcayānañca vekaññā bāhirajjhattupaddavā marabhūraṃ namissāmi maramāno anukkhaṇanti maraṇānussatibhāvanā bhāvitā caturārakkhā āvajjeyyā anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni aṭṭha acintā viriyo jāti jarābyādhi cuti apāyā atītā appattakkavattā dukkhaṃ idāni āhārakavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha patto ca seyyaṃ natthi yeva imaṃ vithiyo āsevate sattā matā hitābhilāsī pabodhi sotthi vipulā atthaparippantho seṭṭhaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ mataṃ sukhena te namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño sakalo dukkhaṇṇo gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño sakalo dukkhaṇṇo gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasevakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño dakkharo duggando passaddhe sabbe maraṇaṃ ahantā iddhimā caturā rakkhā niṭṭhitā. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānānābalasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Te jayapañjarapākārasaṅkhātā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhi dharaṇañjātā sabbalokācariyānañjātā sabbalokādhipatiyānañjātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhi hotu hotu svāhāya. Buddhassa vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittitaṃ rasaṃ gambhīraṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu ekadā vītibhayo pañcadasatadīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitānaṃ dadantu jīvitānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ sampādeyya puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo likhito. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Taṇhuppanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te devakāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāsatthā diṭṭhiṃ vanaṃ sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so dasettha issarā āgū paccekavasavattino. Tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca ātomaṅgalasuttake samādiṭṭhi ca uruvace dhammacakke parabhave devatā samitiṃ tattha appamāya anappakanā dhammābhisamayo cittā gaṇanāto asaṅkhayoti. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemo puññe satupadakaraṃ apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukārakaraṃ tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe. Mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu bāḷhaṃ tathā paṭighāya devā carato ca haranti ye baliṃ paccopakāra abhikkaṅkhamānā te kho manussā thanuggānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca addissamānamanussīhi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhūmi majjharājā mahāsare uṇhisūriyasantāpe jale udakaṅkhe yathā tato khagā ca kiccā ca kaṅkakūlā nasenakā pakkhā yanti divārattimajjhe teyya evaṃ citte sahajātassa ñātibhi pīḷito kenanuko upāyena yadi dukkhā pamuccaye vicittayitvā dhammaṭṭhaṃ saccaṃ aṭṭhassa vāsayaṃ sacce katvā pamodesi ñātīnaṃ taṃ atikkāya anussaditvā saccaṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicinteyya ākāse saccakiriyaṃ yaṃ loke duvassa saccaṃ yato carāmi attānaṃ yato patthosmi viññūhīnaṃ nābhijānāmi sañcicca ekapaṇaṃ vihiṃsitā etena saccavajjena pajjunno abhivassatu abhiṭhānāya pajjuṇṇanītiṃ kakasāna sāyakāpaṃ sokāya ratihi mayi sokā pamuccaya sahagatā saccavajje pajjunno abhivādiya nañca purito janena abhivassatā evarūpaṃ saccavajjena katvā viriyamuttamaṃ vassapesi mahāmeghaṃ saccatejapālajito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhetiyā pasārajjhattidā narindirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhetiyā pasārajjhattidā Narindira arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇavanto sukhī atthā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pasārajātidā Narindira arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇavanto sukhī atthā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāmathaluṅgaṃ baraññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ eva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsananiyāniketi mokkhapadamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopaṇaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ kahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe